Ring sisi kelar wénten genah tadi. Sisi kelar tiga kang majeng kalian. Pusat dengan jam 10. Sisi kelar mungkin. Terus kita ring sisi kelar. Inggih menawi sampun sami jangkep pangaturan, ngiring kawitin jagi pangubaktian. Taler pinih riin sadurung puspa ngiring sareng.